30 köyüni alğanımızda mana a bu evde men doğuldım. A bu evde çıqtıq birazdan, sürgün ettiler 44-nci yılı. Birazda doğuldım. Ana bu ev menim evim. Eski kirametleri daa duruy. Yarısında qazaqlar yaşay, yarısını biz aldıq, biz yaşayıq. Sekiz kilometre yayan qatnayıp, o yollar çamır, ne, öyle qatnayıp oquyıp, doquzıncı sınıfları öyle oqutıq, Kattami'de oqudıq. Ondan soñ 50 traktorcılıq oquşı oldı da, Kattaqorğan rayonında traktorcılıq oquşı oldı, şkola mehanizatsiya dey. Ana oña kirdik, onı pitirdik, onı otliçno pitirdik. O vaqıtta tehnikuma zayavleniye berip, tehnikuma kirdik, tehnikuma zaoçno kirdik, tehnikumnı pitirdik. Mehanizatsiya tehnikumını. Ana öyle de çalışıp qaldıq. Propiska yoq sovsem. Aman a burada yolnıñ kenarında ne durıp zahvat etip burayı, zahvat eñ otsuzıñ eñ yaman yeri bura, salançaq yeri. Burada qur Toprağını aylar, evleri suvaylardı adamlar, mallarını baqaylardı biraz da, 30 yerinde olan vaqtında edi. Ana, bile yere keldik, qıynalıp yatıq şimdi. Suv, yer astı suvları, bularnıñ episini bizim halq usilit etti. Direk östürdi, başqa suv östürdi. Şimdi ogorodları yahşı. Bizim doğğan yerimiz bura. Burada bala-çağamız şimdi yaşay. Ana, buraya qaytmaq içün ne qadar sürgünlikte oldıq, ne qadar aves ettik. Özümizniñ yurtumızda, özümizniñ dinimizde, özümizniñ yalımızda ege oldıq.